tamu tutup patang ibu dot ulos peteron lolos saput siap kedaulat. Acara di pertuan ni na tutuan nami Opucehat Boru na Pitupulu Rabu tanggal 22 bulan 11 tahun 2020. Tordik ni acara Barjolo dibuka huria HGBP Balik Balo na pagwaon kata hubasi laus disoma pasaton reot hidup mi na tuan nomor turu tortor hasuhuton nomor 4 pinasama madokata hula-hula na Pitupulu laus disoma pasatam wabang sabut ni na tuan nami maburumuna na palimaon madokata pamuse tulang ngami siahan sian lupan panahatan mana persuratan nomor madokata mahuk manok terma panapoli pamuta dongat saulau dongat cahuka na papituhon madokata Tuhuk manoktor boru tubuh boru nama tua bere ibe bere sima tua ni boru sude sima tua ni pahopu nama walu madokata mahuk manoktor ma Raja Bius Patuholin boru gonggongan nomor sia madokata mahuk manoktor ma paribandami ale-ale Rabi Somma Sui Akasarikat nomor 10 madokata mahuk manoktor ma Huria nama Kasuruton HGBP Bahari Palo nomor 10 sada madokata do manoktor seksi Ima pemerintah setempat lu sekarsada do aparatna do BPD seksina do akahuria tetangga nomor 12 madokata manorto hula-hula persia hula-hula nami lubis tebing tinggi do hula-hula nami sitorus tebing tinggi nomor 2 hula-hula nami aritonang siap medan do hula-hula nami siregar siap perdagangan nomor 3 hula-hula nami simorakir siap geroga nomor 4 hula-hula nami hutasoy sian na Pitupulu hutasoy caci orang borong na Pitupulu siap balige nomor 10 hula-hula nami sian simacuko ima hula-hula nami tarigan na sian tanokaro dohot hula-hula nami marbun na siap Pekambaru nomor 14 madokata ma manorto hula-hula nami nama Marangi tulang ngami pengaribuan sial lagu budi tulang ngami silaban nasian lupa karyara tulang ngami siahan nasian garong apa
Kula-ula nami tulang kami huta barat siang pahai. Dohot kula-ula nami madalu siang romaijo semamora na bola. Nomor 15 madokata ma norto. Tulang kami si Zalo sopa-sopa sada. Tulang kami si Majutak si Alubang Dauling. Sopa 2 tulang kami si Majutak si Alubang 2. Sopa 3 tulang kami si Majutak si Apitubosi. Nomor 10 Mangapuma Kasubuton. Nomor 10 itu Pinasa Ma Tuhuria HKBP Bahalik Balo. Tersongonima tordimi acara nabul rupa tupahami akamang raja do inak soribada. Edeta nomor 300 sia buku logo 100 ono plopat. Rapot Tuhan Yesus buka ulaumu. Rapot Tuhan ikotu ibanai paguru honomu. Bain iban adongan mi hehe dohot mudum. Hupasaha maatong saluhut lakaku. Tutuhaku natoktong mian di rohaku. Manangaha pehubain hohu pangasahon. Ale Tuhan tulus bain saluhut na amin. Hatani di bata nama buhay ulot di bagasa sadarion iman dan taraf surat di pesalmen 100 sia ayat 26 laus tapai huti hukma. Saya urupi ma'ahu ali Jehovah di bataku. Saya tupahi ma'ahu hobar tu asini roham. Tolonglah aku ya Tuhan Allahku. Selamatkanlah aku sesuai kasih setiamu. Ido sahatna. Martua ma natumangihon hatani di bata. Jalan apiopsa. Amin. Sadarohata martangnya kita. Tuhan debata nahuta dahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus dohotor di parbadia. Mauliate doho pujian nami hupasahatami matuho ali di bata. Natuktakas do asi doho holong ni roham. Na mangiring-ngiring lakkanami. Na manugu hami. Bui hami di bagasan hahipason. Sahatu manugut ni arion. Takasya pamoto amudu ali Tuhan. Marhite parpunguan namion. Ima nang jumulu ina nami nahuha holongi hami. Madapot toko. Hobar dia karuhut. Di paradaton nami di hajolomon nami. Naik pukau nami maulaw non ali Tuhan.
Asa buhay ma ulaw non, di bagasan dami sonang ni roha, di bagasan sahala na siya kuali Tuhan, nagpakyaon ni saluhu na hami na masigahulungan. Asa gabi buhi pujian nami, tuadopan mo, gabi patubo, hasonangan, paso-paso, di tonga-tonga ni hami salu na lumobi dianakon na. Ale Tuhan debata manami, tung mga sahukuro hami nuaing marhite ulaw non, asa gabi tuturam mo, ajaram mo, jala parguguan mo hami di bagasatod di parbadiami, boy taruli sikop ulaw non, mardalan siyan na mamuka sa hatu na mangujungi, tiur ulaw non, jala lehot di hami ari na tiur pakyon nami di ari sadaryon, gabi boy ali Tuhan, taruli mahami, dia kalas ni roha marhite pasu-pasum. Tuhan nami jala di bata nami, di saluhut nama kaholongi hami, diotangan ni hasuhuto bulunon, pos roha nami. Sai juluani di bagasa pardalani iring-iring nasida, asa toktong di bagasa nahi pasum, rap hami mangulahun ulaunon di bagasa dame dohot sonang ni roha. Marhite asido holong ni roha miali Tuhan. Jumulo mahami urasi siap kadusaon nami, asa tok kami tama, gabi majalwas ni roham dohot pasu-pasumi, atau kupasahatami bunganon, di bagasan asido holong ni roham, ramoti jala pargugui, pasu-pasu mahami saluna. Amen asin rohan itu hatta Yesus Kristus, holong ni rohan ini bata amata, persauran na siya di perbadia mana tuktong, mga ramoti mamasu-masu kita, siya tikyon nahot rodi sa liling nililing na. Amen. Pinasahat ma. Kupasahat kami. Hamoleation ni rohanami tu amat na martua di bata. Di siala pangiring-iring na, dihita sa luhut na terlumobi di hami. Gelengin na tuwa-tuwa namion, opus sehat boru, naung marujung ngolu, naung dialap tuhatta siat tonga-tonga nami. Amang raja inak sori pada. 10 jari-jari marsoba tu hamu pa 10 saya si majujung. Molotung adong anon na hurang lobi di pajahayon nami manang dicerita nami taringot tu jujur ngolu ni inang nahuhaholong hamion perjolo hami minta maaf tu hamuna. Jadi apalah ditikyon di bulan na dengganon di hari nalap bokon jahonok ko majujur ngolu ni iday nangon nang jumolo meninggal kita selalu na terlumowi hami pinoparna. Jadi amang parjolo jauh nok kuma ima ia hami poparan nyo pujapan. Poparan ni opujapan adong anak na opat 2 boruna. Siakang amai opu bonggas, si nomor 2 mai opu remina, si nomor 3 mai opu madopur, si nomor 4 ma opu alam. Si opu alam ma anak nga ima setabi huguari amangi bapak kina berjui rustel silitonga ima opu siat doli ima na mangalap boru ni rajai hula-hula nami na 70 na siap balige ngadison na sida ima anak nomor 2 sian poparani opu alam. Selanjutnya amang ia inang nahuholong ngahamion tubuh maut di tanggal 15 Mei 1946 marujung ngolu may mana tanggal 10 November 2020 di rumah sakit Murni Teguh. Amang inang ia day nangon gudang ko paparanna anak boru parumain hela jumlahna 24 halak. Selanjutnya pahopuna sian anak pahopu siap boru 40 halak. Nini 2 halak nono 2 halak.
Total ni paparan ni na tua-tuaon surena 82 halak. Mulai ate maritu hatta jala memang sejarah ni na tua-tua kon mungkin dihutao di wotoro nadangol don day nangon jalan nga 30 tahun ni mana gabi mebelu ditiki mebelu inang na tua-tuaon marumur maaw anak kelima pada sati STM kelas ada di Balige. Selama 30 tahun berjuang go dari nangon lau pasikolau kami. Halai ditiki permoting amok kuna berjui aku sia doli 32 tahun na lewat di pesato dotu dari nangon. Iko sikalau nomor si poltakinin na alai dak kubige pada saati. Ima di pesato ni nangon bapakku tu mana? Jala majual gogoro na saboy pasikolau nau. Halani damang do dainang pada saat kurang guna mudur alawan nak kelima sia 10 sada halak kami. Alai basar wani tuhani di bereng perjuangan ni dainangon. Boy dohami marahis martuduk di tano parserahani. Hirai majo amang do taminang jujur ngolu ni dainangon. Na kedua selanjutnya molo tungadong. Singir manang utang nidai nangon tu akka dongan na manak tu saluhut hita nadong dison manang di dia penadong siap dohami majalo manang nagabe mabayar do mga leon hirasoni ma si donon nami tu hamuna amang raja inak sorry pada mulutung adong na hurang lobi mangidoma pami tu jolomuna tarlumobi tu joloni debata moleate umurra 70 tahun mulai ate dohot inata sok ipada disok kami nungga marna tapak peparan ina tuan nami putih boru na 70 rabdo tami na marang gidison ima di pertuoni na tuan molotuk pe patu pahami dison uning-uningan akamang raja do nak sorry pada dang dapat duduk cinadongan nami hami dang dapat duduk ialli tangan nami hami tung dalam nami mau martamiak tu debata dalam nami mau pasang apon na tutua nami apala di obason disalani amang raja pangiduan nami soban nami asa sisa datang yang sisa ada pangidua kita tua mata nomor tua debata masuk-masuk mak kabadiamu dia materaja dohot inata sorry pada noeng asa manot terhami amang namalo nami alu majolo tua mata nomor tua debata anggiat diramoti hita siam mulai mamuka satu nasi kop ulota sadarion baidamang majo sobai moliate ma amang namalo nami nungga diului hamu pangidon namion noeng adu-adu majo tu sahalanya materaja do tinata sorry pada do salhunda situa na toropon bai ma amang nami ai ser roina mula ni tortor asa manot torjo hami baida mga majo godang mula-mulai laos padubu ma tu godak sobai bay ma amang namaro nami tema amang namano nami nunga diului hamu pangidon namion asa mangalia jo hami huliati hami na tuoton namion jana los disomma hamian non masyuk-syukan hami yakana namar-maranggi do nomor na tua baidang ma godang liati los godang berdal padugrang ma
Moliate ma di tuhata, moliate ma di tasaluhna, lumubi ma di penoparin na tuon, nunga tau dasi, jala daliati hinaparin na tuon, lihat ma penggawian, lihat ma parhorasan di penoparin na tuon, do di tasaluhna na marhamaranggi. Noai piamang na malonami, asa baidang mazo, asau sitio-tio dohot hasahatane, baidang maaf. Si tio-tio dot hasatane. Dihamu saluhut na peparan ni naboro namion. Nung ngajong jok kami di son tulangmu. Lau pasahaton ulus perpuri tu naboron. Naboru omma kami hula-hulam lau pasahaton ulos perpuri ulos sabut tuho naboru asanggiak ma ulos na lau si pasahaton namion manaputi nauli manaputi nadengganon di peparamu asanggiak tutu amata nomor 2 debata di leon ahipa suatu saluhutna aka peparamu nauk tina di komu alani naboru jaloma ulos sabut tuamon asa mana penauli map mga penarenga mo di saluhut na akapo paramu naik penaporu jalo ma uloson ulos perpudi siya kami Nga betau mata nauli raja nami. Mau lihat ma asa dabuk mas soon hatan ina tua-tua di hamu saluhut na peparan ina boru namion asa belgai na tiang i rumah belga tiang i sopo nunga gabe na boru namion marpahopus ya anak marpahopus ya boru marnini dohot marnono uga biama hamu atok peparana akan oposo matututulang asa sahat masolu sahat matubotean nunga sahat behu pasahat tami ulos parpuri tu na boru namion sahat mahita saluhut na tu panggabean sahat matu parhorasan atai hata bila sahat matu protokol maliate ma bigodang dilulu bolon na pinursangapan amata raja inatta soribara nahu hormati kami dibban satapuk tangan marsatabi jari-jari 10 pasapusara si majujung madok mauliate tuhamuna raja panuturi ni ibebere namion tadaro hamu opon ibisuk sa bunga diroha aka anak nabisuk jalan natakas marroha dituturi hamulo ibebere nami paparan di boto namion ima na mangulahon adat di bagasan sadarion dina saur matua iboto nami naunggabe riding maranak tirtir marboru marpahopus ya anak dalam marpahopus ya bolu satu namar nini satu namar nono Adong kata ni si dua-dua tak punak isi bagading di dolok pangiringan horas mahamuna marhamarang itu di muna masih paringiringan mau lihat mata nomor 2 di mata alati urdo ulaut dari bagasa pangaramot yon itu hatta tuhamuna akai bebere nami ala saunari pasahaton ulus saun namasa di horjaon pasahaton nami ma ulus dakana uli ma ngulosina denggam baidot ma ulosina uli tu abu tujulan nyarion amak pada nami bawa gudangna 3 belum maksud tu tulang
Kris do sude kaberemu do bere kai foto nami do pahu penamar sohotan. Oris do sude ate. Tersono ma padalan diulus kami amang boru rajane amang boru. Olo. Anak ina boru opat. Boruna pitu. Olo. Rismaun sadabe. Olo tulang. Pahopus yan anak sada bahasa tanna. Persakoman. Persagoman ma amang boru. Gabe jalah horas. Sada ma itu pahopus ya boru. Persagoman ma. Olo tulang. Sada ma itu nono. Persagoman sada dohot tunini. Oh, persagom. Sada ma tunini sian anak ates. Sada nono siap boru. Olo. Oh, persagoman mate. Olo. Olo. Jadi jumlahnya sudah siap kami ulos amang boru 15 mak. Olo. Gabe mulai ate tulang. Pai dua ni hasuhuton nama nuturi ulaunon. Ala pasaton nami ma ulos serbang ulos nauli to parani iboto nami na burjuon. Amak pada nami. Gabi abang. Patu begi hojo suara ni uningan mina odol di tanah na sukot di langiti. Alu hojo pangi dua not tu jolo nyamat taraja. Tua do pon nata sori pada terluwo tua do pon nyamat tanah nomor 2 di mata. Patu begi hojo. Mauliate asa hutonggo hujung mahobadia di guruku dewata sitolu gugun sitolu harajaon siakuda di dopo puraja mula jadi nauja maruturi doho jalan aramanotari opuri dungdang doho puni sahala raja panuturi doho jalan raja marsahala sai parsahala masalu na paparani botona metujulan nyarion anggia turi tarna songo bolang digala tutiona songo babani mual tutiura songo nari jala turut danga songo bulan bangga bedot parhorasan kijal na sida tua karimani huton nunga gabe iboto namyo reading maranak tir marboru berpohopus ya narak dalam berpohopus ya boru satu nomor ini satu nomor nono nang dono namyo tok tuamu namar ramarang kita punak isi bagading di dolok pangiringan horas mahabu para iboto namar ramarang idot boru to dimuna matotong masih pangiringan amak pada nami naik pasaton ulos mahami olas Roma mo tulang kami siya sa tabi jo kay bulan pasar wate. Olo tulang, olo. Jadi di zona la nung araw kami tulang rurubot. Mula tema di duluan na sawar matua. Mula songot siya kami tulang rurubot. Aung ko si pasahaton nami songon ulos tu akalay nami sa luna. Nanak si pasahaton nami onom ma raja ni amang boru. Tersongon ni ma buah-buah siya kami. Jadi hupatorak kami masonari songon mulai ate ma tulang. Bapang idoan nami ulos herebak siak kamu dua ma pasatamu tulang. Sada menonak katu anggiku. Sada ma tu akai potokku. Tersongon ni pa idoan nami tulang. Dua ma siak kamu ulos herbang. Las maroni tulang gabi tulang ma. Menurut songon ni penang alay dok ko si dapat suluk bunaro. Bagabi marajan yang baru. Mulai ate tulang. Udah tirajai mak. Jadi di hamuna rajanya amang baru nami di sonroro kami hula muna tulang roro muna di haroro nami onan non dinalah pasahat ulos sami asiman rohani amat tanah mertua de bata perhitian may ulosi mangidu kami to amat tanah mertua de bata asa di pasaut tu hamuna saluh na pinoparre na baru namion asa pek saur mertua hamuna aka lain nami tujuan nyarion dapat paso-paso na siya tuhat tay pangidon nami tuha mo na sa luuna di son aro kuwa kami ulos parhitian ni holan laho pasahaton hata paso-paso do nakaningan nung nga madokata hubige hula-hula na pitupulu si panabori mahami tulang rorobot mauli ate masirohonon nami martinagi marbinege ma amata na martua de bata asa sa masulu sa tupotean pasahat tamin non ulosi tuha muna aka lain nami sa luuna Liling mahamu mangulu horas jala gabian songon mahata siya kami tulang rorobot udah ti tulang mak
Jadi mak ate satu kena teh mau lihat teh arah kebetulan ini berok Oh tulang. Jadi nggak boleh panggil nami. Ungai betulang. Jadi amak pada nami. Babi. Naik pasahaton ulos mahami si gajang rambu anggiap matujulan nyarion gajak sude umur ri poparan di botong nami na burjuon. Baik magodang si torop pinapari asal wata tami ulos tuh poparan di botong nami.
Mulia tema Hima Jabbar sigaga dut seseme ibulu tuhami hula-hula muna jala di kamu muse dison ado pamu pisom muhami alaya dorak sotusi raja niamang boru ami marpanuk kudok tekas di boto hami do nap neoni boto namion na borhap manogot mula botarido na malo matsarido boa dang nakok kami tu jabu sa di hari do kami mangukka hobungi ibotong namion bataki pudamu di tulang ikon nakok tu jabu hami songoni do tonan ni dainangon alay ados rohanami mama kepertikianot tulang molotukpe disok kamu hupiso hami dang namang resaka mirajai nong nakok tu jabu ma rajai songoni masok panami hami anak komuna natikos donian raja ni amang boro dia ada bataki alay ada namasa dihita hubangon natakas nakok petu jewu ikotong do adong mendigati hobungi ibotong nami hami songod dia do paddohamu tusi onggoy raja nami nunga dos rohanami iko pasaton nabi do pisoi iko komudo hobungi na burumunaon nga dos rohanami raja nami dang makurangi ada bataki do sangat murajai nang nak tujabu bolotuk pedi pugu dalam mokko do pihami hamu disigati hamu hobungi na burmunai beradi do hayam majalo mangaleat tu hamu tulang ngami do pasahaton na pinukan ni inong ngami apaletikion maula tema raja ni amang boru alay pangiduan nami di mana pinginangiduan nami masalah ka hobung anon sebelum di papuhon anon hata nauli hata na denggat tuhamuna atapasu disima pasahatamu anggo ka hobungi tarsonido na masa na niat tusa dia hubangon sauni pangiduan nami katulak tadi dulu pangiduata jadi asa ngarus rohata di si kucina di si hobunga lau mahita pasaton hobungi na boruna ima na pinukani na tujon borak mahita akangge ido batawu jomang kota sebelah pasato kopuk kami Maulia dema di pasar rohanami tuhamuna raja ni pamuruan nami. Terlungubi tuhamuna raja panuturi ni yakai beberanamion. Terdadu hamu opo di bisuk sabungat di roha. Anak nabi bisuk jalana ubotoroha. Di tiroi hamudo ibeberanami
mangulahon adat tu iboto nami nauk saur matua. Boleh hati matulang. Nakiningan nung ay tamu tu hami masih tuan natong kinami do jabar na buluni nung wahu jaro hami asim barohan yang mata nomor tuat debatatong dohot piso-piso dohot uka kobong ngadi pasat tamu ngalas rohan nami asim barohan yang mata nomor tuat debatatong dapat dihamuna song di dokon hatan si tua-tua nauk perjoloi pinatiko main nahujur natakas di julu di jabu persaktian manak tu dia peparan di botok kemalaka pos rohan nami do do mata nomor tua di bota tu sima mutakas da bota persaulian Mati tu tulang. amak pada nami nanyu nami ma tortor nami diulau ni persaur maduan ni boto nami na burjuon bae ma godak si tio padomu matua satani sasa colu satu botian di negara lelang mai ta mangolu jala ora bae Mangulong mo to rajai.